Azul fell-awen s umata di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Bon, ɛeddaɣ-d ad wen-d-iniɣ ad yili live daɣen srid ass-agi ɣef 2:30 neɣ 2:30 n Lezzayer. D tamacahut tafunast igujilen, ssarameɣ ad tilim di ttiɛad. Imi aṭas i wumi d-tteffɣent ara les notifications, donc terra-yi tmara ad d-ɛeddiɣ tura. I wakken ad wen-d-iniɣ ad yili srid ɣef 2:30. Ssarameɣ ad tilim di ttiɛad. Nniɣ-d ssarameɣ ad tilim di ttiɛad ɣef 2:30 neɣ 2:30. Agellid Jugurta, azul, azul fell-ak, ɛeslama. Aṭas i wumi ur d-tteffɣent ara les notifications, ur ẓriɣ ara acimi, ma d problème n YouTube neɣ ur ẓriɣ ara. D'ailleurs, ssawalen-iyi-d irkelli, qqaren-iyi-d jamais teffeɣ-d la notification. Fahima Saɛdawi, azul fell-am, ɛeslama Fahima, labas. Ad yili srid ass-agi neɣ live ɣef 2:30 neɣ 2:30. Tamacahut tafunast igujilen, ur tettnuzu, ur trehhen. Ssarameɣ nniɣ-d ad tilim di ttiɛad. Ad neɛreḍ ad d-nessekfel irkel timucuha, les proverbes neɣ inzan, lemtul, timseɛraq, i wakken ad neḥrez idles-nneɣ. Nura Sɛidi, azul a massa, ɛeslama Nura, amek telliḍ? Nniɣ-d ssarameɣ ad tilim di ttiɛad ɣef 2:30 neɣ ɣef 2:30. Fahima Saɛdawi, ad nili ma yebɣa Rebbi, ncallah a Fahima. Nekk aql-i tqellqeɣ ciṭuḥ ɣef Mbarka, truḥ ass-agi ad d-tawi Nadia Saɛdun, 2:30, c'est l'heure de la sieste a Nadu. Ad tṣaf lweḥda, tekkreḍ-d ɣef 2:30, a Nadia. Nura Saɛidi, ça va, swal fell-am, lḥemdullah, wellah ar tqellqeɣ ciṭuḥ ass-agi, truḥ Mbarka Saɛidi ad d-tawi résultat n scanner-nni-ines, ncallah kan ad d-yeffeɣ yelha. Ncallah ad d-yeffeɣ ur sɛiḍ d acu, aql-aɣ nettraǧu-tt am aggur lɛid. Ay ar qqaren tamusni d aɣilif. Fahima Saɛdawi, ad s-d-yawi Rebbi ccfa, ncallah a Fahima, wellah ar nqelleq akk yid-s. Mi ara k-inin tamusni d aɣilif, mi ara tissineḍ yiwen, d'accord, a Nadia, ṭṭes zik cwiṭ, ad d-tekkreḍ zik. Neɣ sel i tmacahut teṭṭseḍ. Bon, ad ken-ǧǧeɣ, Ḥakima d taḍsa, ad idewwem Rebbi, ncallah. Ɛeddaɣ-d juste bac ad wen-d-iniɣ belli ad yili srid, nniɣ-d ɣef 2:30, ncallah ma ikun ɣir lxir. Ncallah a Nadia, wellah ar aql-i tqellqeɣ grave. Ad yesseḥlu yakk Rebbi imuḍan. Ines, azul de Paris à toute la région. Lɛeslama Ines, azul fell-am syagi ɣer Lpari. Nessaram, Ines, nesqerb-awen tamurt akka s les live-agi, ad twalim tamurt n Leqbayel. Nniɣ-d imuḍan surtout, ad yessifses Rebbi akk ccedda-nsen, u ad ten-yesseḥlu Rebbi, ncallah. C'est pas facile. Bnadem mi ara yili ileḥḥu, ihedder, ur ẓriɣ ara nekkini, yesɛa akk les organes-ines, ad yeḥmed Rebbi. Nekkni, le malheur, c'est que ur nḥemmed ara Rebbi akken nebɣu nili, icebbi-aɣ Rebbi, txuṣṣ-aɣ lḥaǧa, wellah ar llan yemdanen ixuṣṣ-iten kullec, akken i ḥemden Rebbi, ttcekkiren-t. Ilaq bnadem, ur ẓriɣ ara, tura nekkni nettwali, par exemple, ur nettḥulfu ara belli d nniɛma d ayen lɛali i ɣ-d-yefka Rebbi, lukan ad tedreɣleḍ ad tḥulfeḍ belli ziɣenna ayen iɛeddan telliḍ di talwit, di liser. Aql-aɣ nhedder, llan yemdanen ur heddren ara. Aql-aɣ nesɛa l'internet, llan yemdanen ur ssawḍen ara ad t-sɛun, aql-aɣ ntett aɣrum, llan wiyaḍ ur t-ufin ara. Bnadem ad yeḥmed Rebbi, wa yettru ur d-yuɣ ara sebbaḍ i lɛid, wa yettru ur yesɛi wara ula d aqejjir. Amdan s wa d wa. Truḥeḍ ar sbiṭar, ad twaliḍ imuḍan dinna, ad txelɛeḍ, ad truḥeḍ ar wigad yemmuten daɣen ur zmiren ad d-uɣalen. Bnadem ad ifaṛes awal lɛali, lefɛayel lɛali, ad ɣ-iṣer Rebbi kan, ncallah d aya. Si ddunit yakk ad neffeɣ, d acu ara nawi yid-neɣ? Siwa tardast n lekfen, markan deg-s lefɛayel-nneɣ. Bon, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, nniɣ-d ɛeddaɣ-d kan de passage, axaṭer ur d-tteffɣent ara les notifications i waṭas, ur fhimeɣ ara i wacu, est-ce que problème YouTube, neɣ d nekkini ur yerriglin ara mliḥ le-YouTube-nni-inu. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ ar ticki, ncallah, nniɣ-d ɣef 2:30 neɣ 2:30, ur d-yusan. Ad ken-ǧǧeɣ ar 2:30 neɣ 2:30, nniɣ-d ilit di ttiɛad. Bye bye, ttḥadaret iman-nwen.